Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taman Sari Budaya Channel mempersembahkan teman-teman semua. Ini cuplikan video yang saya lakukan pada hari ke-6. Kondisi ayam sudah mulai membaik, alhamdulillah. Nah, kemudian teman-teman, ini adalah istilah penyakit snot. Penyakit snot adalah penyakit yang disebabkan oleh bakteri Haemophilus gallinarum. Adalah penyakit yang merupakan salah satu penyakit pernapasan yang bisa mengganggu pertumbuhan serta produktivitas. Ini adalah anatomi tubuh dari ayam. Teman-teman sekalian, video ini berkenaan dengan tutorial terapi alami penyembuhan penyakit snot atau ngorok pada ayam. Ada beberapa jenis obat-obatan untuk unggas yang terkena snot ngorok yang sudah beredar di pasaran, seperti 1 Coribit kapsul, 2 Vita Tetaclor kapsul, dan 3 Coquilin kapsul, dan lain-lainnya. Selanjutnya kawan-kawan, ini adalah langkah-langkah terapi, yaitu 1. Ambil tempat atau ruang yang bebas untuk melakukan kegiatan. Kemudian yang kedua, posisikan kita duduk kondisi jongkok. Kemudian yang ketiga, posisikan ayam berdiri tegak di antara paha kita, pegang laring atau gelunjing dengan ibu jari dan telunjuk tangan kiri atau yang kanan. Kemudian yang keempat, pegang leher bagian atas menggunakan tangan yang lain, tarik laringnya dari posisinya ke arah bawah perlahan-lahan sekitar 5 atau 10 cm. Kemudian yang kelima adalah lepaskan kedua jari, abaikan jika ayam bersin-bersin mengeluarkan lendirnya. Kemudian yang keenam adalah ulangi langkah nomor 1 sampai dengan 5 beberapa kali atau sekitar 2 sampai dengan 5 menit, dan lakukanlah setiap hari sampai kondisi ayam sehat kembali. Teman-teman, ini adalah secara umum ilustrasi anatomi tubuh pada ayam. Praktek dalam video ini hanya berlangsung 5 hari. Ini akan berbeda waktunya tergantung tingkat keparahan dari ayam itu sendiri. Nah, hari ke-1, pegang tangan, pegang laringnya. Tangan yang satunya memegang bagian atas dari leher atau kepala. Tarik laring sejauh 5 atau sampai dengan 10 cm ke bawah perlahan-lahan. Pada kondisi ini ayam melakukan akibat adalah bersin-bersin. Abaikan jika terjadi bersin-bersin, karena dengan efek seperti itu ayam secara tidak langsung akan mengeluarkan lendir yang ada di leher.
kedua, perlakuan kita pada ayam tahapannya adalah sama saja. Tangan memegang bagian kepala, leher, kemudian yang tangan satunya beroperasi menarik laring ke bawah 5 sampai dengan 10 cm. Sekali lagi, abaikan jika terjadi ayam bersin-bersin. Indikasi ayam mengeluarkan lendiran. Perlahan-lahan lendiran akan keluar dengan sendirinya. Nah, pada hari ketiga sama halnya apa yang kita lakukan di hari pertama maupun hari kedua. Abaikan jika ayam melakukan reaksi, yaitu bersin-bersin. Pada hari keempat, seperti hari-hari kemarin, kita melakukan pijatan terapi kepada ayam. Kemudian kita lihat di awal-awal hari keempat tadi ada lendir yang keluar dari mulut ayamnya. Kemudian berhari ke-5 melakukan terapi Nah teman-teman, pada hari ke-5 adalah hari terakhir. Apa yang sudah saya lakukan pada rekaman video per hari itu saya buat 2 sampai dengan 5 menit ya. Kemudian dengan catatan video ini saya potong-potong untuk tampilan per harinya sekitar 1 menit
20 detik. Ini saya ambil rata-rata 1 menit 20 detik per setiap harinya. Alhamdulillah teman-teman, pada hari ke-6 kondisi ayam sudah kembali sehat, tidak ngorok lagi. Nah, ini hari ke-6 nya. Perlu saya tambahkan bahwasanya pada pelaksanaan terapi ini boleh sebelum dikasih makan ataupun sudah dikasih makan, ataupun dilakukan pada siang hari boleh, sore hari boleh, atau pagi dan sore bisa saja. Terima kasih telah menonton, dan jangan lupa klik subscribe dan like-nya. Silahkan share video ini, semoga bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.